Lamsawo Smamel TV night on any Kazan take Tahokte Book Sono, Chini Baba Goria, Boni Busarno, Masa Mata Tongtung, Manu Yamatong, Nog Guri, Boni Busarno, Asibat Kai Romaniwo, Lam Soklaitongo, Chini Baba Goriano, Hainu Kipilo, Chini Kerpang Nogo, Joton Noiman Kana, traditional dress, Kebuno or traditional dress Sarachini, Ageni Sirisitini. Kamung Sumung ni badai tabok jora kebu kuru tung pare agini kamung sumung nu nirok serai nu mangkana yang teksa mangplay penuk di boroni traditional dress rinai mereng homani abonu cini mereng abonu cini siri siti sini jangmung omo haikenu cini baba goirano tabok lam na solai tongo tei sarsani bisingo cini baba goira phayu sok phainai ndro joya kari nai toni smamel tibino angte bumutai dalbi talindro no phunu itonai hambai Tei sarsani bisi cini baba goria matai kotor biya ganang nog guriwei boni besarono masa yamata tolathung manu yamata tolathung hi sal hor hoya bathe ake boni busano asibat khaimani pore o bangse no phaiwei cini baba goria matai kotor phaiwei hai hen kifil chokhainai tei sarsani bisingo o mangklino nai no inro joya kari nai tondi angte be dal no mangkli phunai o yai kirtan dol chong tabok kirtan oi naisilai jak ang turuk o mangklino phunai te yang butongo chini baba gorno lam soboi chini pojaman jak rok joton chini jati rok oro bangchaibo tongrunai rok khaiboi joton khatong khaja khlaioi oro naisilai jak chini baba goirano te sarsani bisingi phaibu sok phainai ang joya kari nai tongdi nindro no haini banguni sawo nirok no o mangkli phunu bani bangoi chini baba goria turuk phaibe tongo boni besarno macha mata tongthung manu ya mata tongthung hor sal ya hatai hoya satung hoya mungchan wati hoya khlaioi bo phai tomani bono naisinai tongo dolchong tabo baba goira ni samung no ruchalai borok lam nai solajak te sarsani bisingi phaibe sok phainai ang nirno baba goria ni mangkli phunai baba goria 15 April ni simi hui thangmani tini oro haine mangkli boni bangseon bo phayu soba pinai chini baba goria biya ganang muthi chandra jamateni nogo nirok joya kari nai tondi ang nirok no phunugani bangoi belani sakta tongo turuk ang oro rotogu ma phapika sar bai ang poila sarno boni sinimung sungnai sarni ni sinimung no nung no sinimung rogra sidi belai ke hambai chini semai memorial TV songni thaniwa ani sinimung kene joim posim kamini onnobokto jomatia ang chini jomatia hodani dormo committee ni ngoi tabok chini baba goria 15 April lo chini baba goria boni besarno masa ya mata tolathung manu ya mata tolathung asibad roi satung hoya wati hoya muktri hoya khlaioi boni jatri no kabangma teioi hahai ni taktini oro kipil chopnai obono teioi ning tama sanai jeng 15 tarik orani ayang borok takuni malai mani porewo belai ayang borok guriwi tabok dinini 19 tarik dino tabok lama sok pajak jeng orani pitra moyalni ba kami ketali angui lam sogui tanglaibu belai khatung khajake jeng lama honoi sok pajak khanawui tlangui tabok jeng khatung khajake jotono oro kirtan borolaibu joton chini bokto bindo song joton khatung khajake lam sok pajak ge sate ke sama sengsinai tabok tei sarsani bisingo chini baba gore phaibu sok phainai tei senani teioi boisu painani digi thangsai tongkha senani teioi tama sanai chini baba no jeng boisu kesar bai sena kesar jarawo khatung khaja jeng sapra kaisa orno palalai tongai utte senani dino boni paithak pola amono jeng bono jeng chini jomatia samaj ni angoi sasa lainai jengno kaha kerengke tongrong jadi taklai bisani jotonono chini hoda ba hayong kotoni joto bororongono kaha kereng tongrong jadi tei nije ani family ni bangoi bu tei takho bukho joto bongsor ni bangoi kaha kereng tongrong jadi hnai jeng khatung khaja kene sasawoi jeng senani salo palai layani hnai khatung khaja klai lam saboi tongo
Belai ke hambai sano jora kri bisi jora mane bangoi joya kari nai toni semai memel TV no angte bidal punugui tonai te satsen bisi chini baba gori amo ta kotor 15 tarik April chini baba gori boni biya genang biya kri boni butabai malai ni thangmani hai ni tabo boni besaro no mace mata tongthung manu mata to hi jottono no asibad robai hai ni ki phili phainai oro jottono lam nai sojak omoni bangoi angdrono joya kari phunuk tongo সারনো বেলা কে হামবাই সেনা হ্যাপি সেনা সময় মেমোরিয়াল নি টিভি নো বেলা বেলা কে হামবাই হামবাই স্যার